Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ breaking news, ti kɔn kɛ lɛr mi bec bec mi bi kɔn liŋ. Kä jɛn lɛr bä nyuak yɛ kɛɛl mɛ, bä nyuak yɛ kä Nuer Online TV. Jɔm bɛ rɛy wec kä Gambela kuɛlɛ la Itang Special Woreda. Ɛnɔ, riɛk mɛ kulɛ tuɔɔk kä wec cual kɛ Makɔt. Makɔt thiekä kɛnɛ Itang, la Itang. Ŋäc kɔn Itang jɛn gua̱thdan ɛ ca wut Nuɛri a näk thi̱n, wut Nuɛri mi la police. Ɛn tämɛ ci jɔw bi raar mi kualɛ nuŋ yɛmɛ kiɛ lɛrɛ mɛ. Kä riɛk mɛ tuɔɔk kɛ jɛn thok thiaŋ mɛ kɛ kɔr diɛw jɛ kul kɔr ti kɛ 30 minute kiɛ 1 hour. Ca la do̱ ci ko̱r mi di̱i̱t cɛ ben rɛy wec kä Makɔt, ci nɛy ti kɔn cual kɛ Bär. Ɛnɔ, ci kɛn Nuɛri kɛn kɛ mak. Wa ci kɛn na mak kɛn thiaani, ɛnɔ, kɛ ko̱r mi di̱i̱t kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Cikɛ na mak wec ɣɔ̱ɔ̱k, lo ci ko̱r ca ko̱r. Gua̱thdan tuɔɔk ko̱r thi̱n ɛ Makɔt. Go̱r jɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ ji̱ ram mi te rɛy rööl kä Gambela kiɛ kä Ethiopia deri nɛy tɔ̱tɔ̱ deri kɔn kɛ yɔ̱t ikä. Di mɛn daan lɛr rɔɔdɛ deri ɛ ŋa̱c. Mi lat kɔr ikɛ kɔn tuɔɔk kä Gambela, kɛ kɔr gua̱th i̱ pay wee canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca wut Nuɛrɛ a näk Itang. Ca ciek Nuɛrɛ bä ca näk Itang. Duundɛ ɣöö kɛ näk i̱ pan kä jɛn mi ram mi ca näk i̱ wut Nuɛrɛ. Wut Nuɛrɛ nɔmɔ ni ɛ police, lɛt kɛɛl, mi lɛt rɛy wec kä Gambela ko lɛt kä Itang. Jɛn ɛ wa tëëkɛ gua̱a̱th mi gaŋɛ kɛ jɔw ëëdan in ca lat. Ɛnɔnɔ, ɛ lo̱ lɛt ɛ kä Itang. Gua̱a̱th lɛt ɛ kä Itang ɛn wa cɛ wä gaŋ kɛ wäär. Kɛ ruacdan in ca lat, ca lat ɣöö jɛn ca jɛ läŋ bɛ ca jiök ɛn ɣöö cin ci dee wä gaŋ kɛ wäär cɛ lo̱k wa cɛ cu wä. Mi cɛ wä ci Bär wä näk ɛn wi̱ni mi näk kä ruaadɛ. Cu Bär näk kä cu kɛn ɛ bul bänɛ. La ci kɛn ɛ waŋ kä mac. Ŋäc kɔn ca Bär, la kɛn muɔ̱ɔ̱t la kɛn ka lät ti jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Yi Itang kiɛ cäŋ ɛ nhiam ɛn ɣöö ba Nuɛr ba i̱ waŋ thi̱n la kɛn a waŋ thi̱n ciaŋ. Ni mɔ mi la kɛn a lät. So ɛn tämɛ min kual go̱r ɣöö di yɛn liŋ riɛkdan ɛ tuɔɔk thi̱n, kɛ ta̱a̱dan ci riɛk cɛ tuɔɔk ɛ jɛn thia̱a̱n nɛmɛ. Thil ram ci nɛy ruac kä nɛy ti kɔn la Nuɛr ɛn wi̱ni mi, duundɛ ɣöö ca jɛ gɔ̱a̱r kä social media. Ɛn ɣöö ci ko̱r yɛ tuɔɔk kɛ ko̱r mi di̱i̱t. Kä kɛ Bär kä nɛy ti kɔn ɛn ma̱a̱k kɛ na kä Makɔt. Ɛ Nuɛri kɛ na mɛ ŋäc yɛn ɛ cikɛ na dee ma̱a̱k kɛ wäär. Ɛn wal Bär cikɛ na mɛ kɛ wäär bar ɛn tämɛ, ɛnɔ, kɛ cikɛ lɛ tekɛ mec di̱t tek ca ka̱m kɛ te jälɛ kɛ, lɛ kɛn a go̱r nɔ bikɛ Nuɛri ma̱a̱k. La Bär go̱r kɛ nɔ dee Itang dee jɛ pɛlɛ Nuɛri kiɛ Makɔt. Kä jɛ nɔ yɔ mi ci Nuɛri wee gak kɛ yɔ ba federal ba naŋ thi̱n, especially kɛ tam pay wee kɛ kɔr juɔkni, juɔk pay wee kiɛ ni ti tɔt pay wee ti. Ca dic mi di̱i̱t lo̱ŋ ca naŋ rɛy wi̱i̱ kiɛ Itang alo ca mal ca jɛ wä lat. Kɔ mi ca Nuɛr ca näk la mal a lat kɛ jɛn ta̱a̱ dee nɔn mɛn tëë thi̱n ɛn Itang. Mɛ la diɛɛk ɛn a lo̱ŋ ɣöö mi cɛ tuɔɔk Itang bɛ ben bä rɛy wec kä Gambela, la wee rɛy wec kä Gambela bɛ wec Gambela kɛɛliw bɛ jɛ cu yar ɛn nɔmɔni bi ko̱r bɛ cu loc thi̱n kam Nuɛr kɛnɛ Bär. Ɛn run ɛ jɛn daan la tuɔɔk. Duundɛ ɣöö kɛ kɛn ni̱n ɛ ti̱ni kiɛ kɛ kɛn pɛth ɛ ti kiɛ ruɔ̱n 2025 ɛmɛ. Nɛy ti kɔn na̱k ɛn tämɛ kɛ Nuɛri. So nɛy ti kɔn kua target kɛ Nuɛri lo̱ŋ ɛ Bär rɛy rööl Ethiopia. Nuɛr thil mi la kɛn a la̱t. Nɔ, thilɛ wee. So cäŋ ci ko̱r ɛ tuɔɔk ɛn ŋä Nuɛri yɛ ba ja̱ŋni decni bikɛ wä gua̱thni kɔn di Nuɛr thi̱n. Ce̱tkɛ Itang ca thiäŋ kɛ dec mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ kɛ ɣöö ca Nuɛr ca jɛ näk kɛ ɣöö la kɛn a guic ɛn ɣöö mi ca Nuɛr näk bi Nuɛr bɛ ko̱r bɛ jɛ ŋok. Ɛnɔnɔ kä Bär la kɛn a näk kɛ kual jɛn ta̱a̱dan tekɛ kɛ. So mi jɔɔc ɛ tämɛ ci tuɔɔk tämɛ ki Itang Special Woreda. Ɛ ɣöö ci ko̱r ca jɛ ka̱m Nuɛri. Ɛ na ko̱r ɛ tämɛ kä Makɔt, kɛ jɔwdan ca lat. Ɛ Makɔt te ni Nuɛr thi̱n ɛ wec ɣɔ̱ɔ̱k ni jɛn. Ɛ jɛn wecdan ca ma̱a̱k. Ŋäc kɔn ca kɔn ma̱a̱k mëë thaar. So ci ŋa̱tdɛ. Ɛ ci mi ji̱ di̱t ŋäc kɔn ɛ nɔmɔn la tuɔk ni ciaŋ. So jɔw mɛ jɛn dan go̱rɛ nyuak yɛ kɛl ni wä guɛl ci manidan. Kɛ ta̱a̱dan tekɛ kɛ kä Itang Special Woreda rööl Ethiopia kä Gambela. Ɛn bia te mal ban jek mi dɔ̱diɛn.